Suratul Infitar. Sura ibár nam Infitar, zar maáni fáçi zon. Asman fáçi zar hotá loi cúru óiye dé hétolla Infitar hoi siná za. Sura ibá 82 nomborot 19 ayat ola Mokki sura. Sura ibát mazé kiyamotor kessú cókoloré tasawur goráiye, zeçé mokhlukator tortib, nezam adde góttigor báñgi ulda-fulda ói zaibou. Ar gom manúic adde hóram manúicor anjamor hóbor diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إذا السماء انفطرت. Zehón asman fáçi zaibou. وإذا الكواكب انتثرت. Ar zehón tara ókkol zóri zaibou. وإذا البحار فجرت. Ar zehón bára ókkol haçi diya zaibou. وإذا القبور بعثرت. Ar zehón hobor ókkol alga zaibou. علمت نفس ما قدمت وأخرت. Ekkán nofsóye zanibóu ki age goijjíl ar ki fisé goijjíl. Yáni moutor age goijjíl de amól adde moutor baade yó asór jari táke de amól ókkol. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó insán, toré tor meherban Rob loi kiyé duha diyé, yáni kiyór zoriya tui híbar uore iman aní nofarór? Allah Taalaye yián hás gorí kafer ókkoloré hétab gorédde. الذي خلقك فسواك فعدلك. Ze toré banaiyé, toi toré thík goijjé, fítin toré borabor goijjé, yáni foida goijjé, uzu aza goijjé ar munaseb mafot goijjé. في أي صورة ما شاء ركبك. Ze cókolot mazé saiyé toré zura diyé. كلا بل تكذبون بالدين. Héen no, bolke tuáñra bodolaré misá hoór, yáni Allah Taalaye bálalla bála, buralla bura bodola dibou de híanoré misá dahór. وإن عليكم لحافظين. Becók tuáñrar uore sokidar ókkol asé. كراما كاتبين. Izzotdar lekóiya ókkol. يعلمون ما تفعلون. Hítara zane ziín tuáñra goró, yáni firicta ókkol. إن الأبرار لفي نعيم. Becók nekkar ókkol niyamotot. وإن الفجار لفي جحيم. Ar becók bodkar ókkol zuzukot. يصلونها يوم الدين. Hítara bodolar din héçe zaibou. وما هم عنها بغائبين. Ar hítara héntu algual óiya no. وما أدراك ما يوم الدين. Ar tuñí zano né bodolar din ki? ثم ما أدراك ما يوم الدين. Fítin tuñí zano né bodolar din ki? يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Zedin honó nofsó oinno nofsólla kessúr girós nobonibóu, ar hókum hédin Allar, yáni kiyamotor din zar zimmadar serof te óibou de, ar Alla baade kiyór hókum nosolibóu.